Yog hais tias koj tsis tau nkag siab yuav liam tam Binance los kuj xam maj yuav liam nyob rau KVB los yeej tau na. Dua yuav siv npas xis tha nab qha coj mus yuav xwb los yeej tau nkaus na. Ces kuv qhia vib thi peb mus yuav liam na yom, peb nias rau qhov uas deposit no yom, ces nws tshwm cov npe los no na. Ces lub thib saum no yog dua yuav nyiaj kip os. Lub thib hauv qab no yog nyiaj dollar na, nyiaj USD na yom. Ces lub thib peb hauv qab no yog USDT yom, BEP20 na, ces yuav liam tam Binance no. Ob lub hauv qab no kuj yuav liam nkaus thiab na, tab sis yog peb yuav nyiaj kip ces peb xaiv ob lub pog saum toj saum no yom. Ob lub saum no yog lub thib nyiaj kip, yog lub thib ob hauv qab nyiaj dollar na. Ces koj yuav nyiaj kip no ces koj nias rau qhov uas deposit no pais na, ces seb koj toob kas pes tsawg xees los pes tsawg lab ces koj sau qhov no na. Qhab tab ne 250,000 nce mus na, hais 100 tawm lab na yom. Ces koj sau lej nyiaj tag ces nws tshwm tus lej os USD qhov no yog cov liam na, tab sis qhov no USD xwb, ces koj xav pauv ua USD los yog tias nyiaj dollar los yeej tau nkaus na, ces koj nias lub lus xom meb quas hauv qab na yom. Ces koj pauv rau tus npas xis uas nyiaj dollar, ces koj tib tiv rau tus saum toj na, liam kuv tus yam qhov no. Kuv tiv tus saum toj no ces nws tshwm yog 11.25 dollar no. Ho yog koj ua nyiaj xees no ces koj mus tau rau tus npas xis xees na, txhob tau rau npas xis dollar na. Ces qhov no qhov pauv mus pauv los xwb, ces yus xav pauv li cas los yeej tau tag nrho na, ces pauv li no xwb os, nws tsis nyuaj na. Ces ntawm yus toob kas xwb yom, xav rhawv nyiaj dollar los pauv, xav rhawv nyiaj xees los pauv li no xwb, nws tsis muaj npas has na. Ces thaum peb uas sau tau lej nyiaj ces peb nias qhov next saum no pais na, ok. Tos me na. Ok, ntawm no yog ngaj khais thib los kom peb uas xa nyiaj ces txhob sau no yom, txhob sau tias trade lej piaj, sau tias xwb broker na, txhob sau li no, sau tias khaj khaj xwb na. Ces ntawm no yog uas tus npas xis thiab peb yuav xa nyiaj mus rau lawv na yom. Ces peb mus saib hauv qab no, seb li npe hauv qab no nws puas toov li koj li npe na yom. Qhov no yog yus li paj vaj los yog tias yus li chaw nyob thiab xwb npas xis tha nab qha thiab lej npas xis tha nab qha ntawd na. Ces los saib hauv no tau kom nkag siab na yom. Ces ntawm no yog kuv li xwb na yom, ces kuv muab plooj me ntsis los ces qhov tseem ceeb no ces koj los saib kom toov li koj li xwb yom. Li ib qho tseem ceeb ces lej npas xis tha nab qha, npe npas xis los email seb puas yog na. Yog thaum yog tag lawm no ces peb los khem nab cos no yom, tus QR ntawm no xa nyiaj mus rau lawv na. Khem nab cos ntawm no ces xa nyiaj mus rau lawv, xa li qhov peb yuav xwb, 250,000 xwb na. Peb yuav li cas xa li ntawd xwb os. Ces peb nkag tom npas xis tha nab qha no yom, nkag tom BCO One na. Ces ntawm no kuv li muaj qhov poj phais na ces nws yuav tsis pom, ces nws yeej ua nyiaj raws li qhov peb ua thuaj pais xwb na, qhov no tsis muaj npas has na. Ok, ua li qhov peb toob kas peb yuav xwb liam ntawd na yom, 250,000 ntawd xwb na. Ok, tos me na, laib na yom, ua pais xwb na, 250,000 na. Ok, xam lej na, vib thi peb xa nyiaj na ces npaj no peb nkag mus tom KVB os, peb tsis laib khem nab cos dab tsi na, peb cia xa tag nkag tom KVB kiag xwb. Ces nws tshwm los qhov no peb nias kab xiav qhov no tias tau ua nyiaj lawm no na yom, los tias yws yas kas ua nyiaj na. Peb nias qhov xiav no pais ces nws yuav tawm qhov uas daj daj no yom, tias nws tseem tos dam nws kas xwb, nws tseem tsis tau laib no yom, ces peb tos ib pliag seb nws zoo li cas na. Tej zaum yuav ntev tsawv na yom, yog tias peb yuav liam phaj tha nab qha no na, rau qhov tias muaj neeg coob coob yuav ces tej thaum nws kuj ntev tsawv na, ces peb rov qab tawm los na, tawm los nkag rau tom no na, ces peb nkag saum lub qhov qhuam saum no na, seb puas pom lawv xa qhov qhuam tuaj, lawv twb xa tuaj saum no seb lawv hais li cas na. Xa liam tom Binance no mas nws ceev dua na, ceev dua peb yuav liam nyob rau hauv tha nab qha no, twb xa tuaj no na, ces lawv qhia hais tias lawv tab tom dam nws kas lawm, tos li 3 nas this ntxiv na, tab sis qhov no mas neeg coob coob mas tau tos ntev na, tos ntev os. Ces peb mas tos li 1 xuab moos ntawd mam laib. Ho xa tom Binance los mas ib pliag xwb, 1-2 nas this xwb laib na, lawv xa tuaj na yom, 11.25 USD na. Ces peb taus kiag nram rab qhov no nkag mus rau hauv los yeej tau na, yog peb xav saib tias nws tuaj txog nws ua li cas na yom, nws zoo li cas no na. Nkag hauv no ces nws tawm qhov xiav xiav ces xam lej no na. Ces uas kas thiab peb yuav liam hauv tha nab qha no mas nws yuav qaab heev na, qhov no mas kuv yuav 1 xuab moos mam tuaj txog. Tab sis yog koj xa tom Binance los mas 1-2 nas this xwb laib na, nws ceev dua na. Ces yog tias yuav tom Binance laib, yuav tom Binance los yeej tau nkaus na. Yog koj nkag siab yuav ne, tom Binance mas nws ceev dua qhov no na.